Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syukran lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Saleuem peumulia lôn keu mandum bansa lôn ngon sigom donya tiep uroe Tuhan. Hana pre-pre lôn kirém saleuem kru seumangat keupada droe mandum bansa Aceh ban sigom donya pat mantong tinggai, walaupun kondisi lôn gohlom fit that, tapi alhamdulillah sabe tameusyukur bak Po teu Allah ateueh mantong geubri kemudahan dalam segala hai, kesehatan, nikmat laén dan seterusjih. Dan sampai uroe nyoe nyang sangat penting mantong na nikmat sehat kheun. Mantong jeuet tapeugah haba, mantong jeuet taduek, mantong jeuet tajak, mantong jeuet taéh, taéh, tabeudôh mantong jaga. Nyan subhanallah, nyan nyang wajéb han jeuet tadustai ateueh nikmat daripada Allah. Meunan cit deungon tuntunannya Rasul, geutanyoe tatu'oh toh nyang göt, toh nyang brok, dan kemudian jeuet talanjutkan pada perjuangan-perjuangan fisabilillah nyang wajéb tadong bak jalan Allah, nyang tadong, setiap pergerakan tanyoe istiqamah. Mandum karena Allah, kon karena ilah, kon karena kepentingan-kepentingan yang bisa menghancurkan kepentingan bangsa yang lain. Jadi, menurut saran setiap lôn sampaikan, di likot nyan sabe na ureuëng telepon peugah-peugah, "Neuci fokus aju yue bék YouTube keudeh, bék na piléh-piléh partai dan deungon revolusi." Dua boh mantong neupeugah haba. Jadi, masalah si Malik, masalah Muzakir Manaf, bék lé neupeugah. Neupeugah mantong YouTube partai, berarti ka saban lagée neupeugah buet si Malik nyang pengkhianat nyan. Saboh sisi, lôn peugah hana masalah, it's okay, göt saran-saran. Tapi meunyoe hana tapeugah persoalan, hana tapeugah soe nyang peugöt masalah, na sebahagian ureuëng hana jiteupeue lom nyan sumber masalah. Tinggai nyan mantong beda. Göt Teungku Syarul Gunawan, Allah, Allah, Allah. Puha Hamdani. Jadi, neutamong tu nyang kira-kira na alat, na bahan diskusi, untuk, semoga jeuet lôn sampaikan uroe nyoe menyangkut dengan lagée judul nyang lôn tuléh adalah Revolusi Yes. Nyoe wajéb tapeukuat revolusi ateueh non kekerasan. Lheueh nyan saboh teuk judul jih war, prang, berarti no, itu hana tagunakan kekerasan. Jadi peureulée tafokus bak revolusi. Kemudian tujuan Free Aceh yes, berarti kemerdekaan yes, dengan segala cara nyang tatempuh. Kemudian lôn peugöt lôn palang partai. Partai lôn palang, nyoe kheueh ateueh masukan-masukan geuyue fokus bahwa mandum bansa Aceh uroe tinggalkan piléh-piléh partai. Nyan kana tipée. Nyan hana lam sistem agama Islam, nyang na berdasarkan Kanun Al-Asyi masa kesultanan. Jadi nyan alasan jeuet neusampaikan Teungku Syeki, geutanyoe han jeuet tameuhuköm dengan produk-produk perpecahan. Nyan partai perpecahan. Jadi nyan neubi pemahaman tiep uroe Tuhan sampai bansa Aceh nyoe beuditem paham. Karena beureukat deungon droe-droe peugah nyoe hana lé ureuëng keumpui ka teumak ka malée, beurokon bangga. Uroe nyoe ka lheueh malée jak bak partai. Nyan deungon beureukat droe hana pre-pre neupeugah haba, nyan masukan ureuëng, kon lôn mantong. Jinoe bansa Aceh ka menyeluruh ka geusampaikan nyang saban. Malah bak TikTok, bak YouTube, ka seuring that takalon. "Ih, kamoe han ék lé lam partai, kamoe hana peureulée lé partai, kamoe nyang peureulée meunoe." Nyan ka lheueh geusampaikan. Nyoe beureukat geutanyoe mandum bahu-membahu, tasampaikan narasi-narasi nyang saban bahwa solusi untuk Aceh revolusi. Solusi untuk Aceh adalah hakikat dan martabat, hakikat daripada perjuangan merdeka. Nyan tujuan, hana laén. Jadi ketika kana nyang laén, nyan tulak lom. Nyan meunan neusampaikan Teungku Syeki. Jadi lôn kira saboh masukan asai nyang positif sabe tacok. Justru nyoe tabuka diskusi nyoe, semoga beuna masukan-masukan nyang sangat penting geubri dukungan maksimal, geutem peugöt droe di garéh depan. Baik, pat mantong. Lheueh nyan na saboh teuk peusan, bék lé neusampaikan teuntang ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, nyan hana mandum. Bék neusampaikan lé. Nyang na habéh iklan gobnyan keu awaknyan, habéh rayeuk ulée awaknyan. Bèk neukheun-kheun lé, kamoe ka meuteupeue. Inoe neufokus laju bak revolusi. Awaknyan bèk neukheun-kheun sapeue lé. Kaseb ka na video padub boh, soe-soe na ureuëng nyang peureulée eu video droen teuntang ureuëng luwa nanggroe, yue buka video nyang ka-ka. Jadi mulai uroe nyoe bèk lé neukheun-kheun keu awaknyan. Karena nyan neubuka iklan nyang rayeuk ulée awaknyan. Jadi saboh sisi lôn anggap beutôi, na beutôi cit. Tapi geutanyoe kon nyan tujuan, Teungku. Pakon lôn kheun keu ureuëng nyan, seumoga ureuëng nyan beugeutem seuru nyang saban. Nyan teuh hana istilah tatinggaikan ureuëng nyan. Hana istilah, hana taanggap ureuëng nyan. Mandum taanggap bansa teuh luwa nanggroe. Karena nyang di Australia na cit ureuëng-ureuëng nyang sajan lôn barokon, tapi hana teugugah lé. Pakon hana teugugah lé? Karena alasan kecewa. Alasan meunan pengorbanan tapi dikhianati oleh pengkhianat-pengkhianat baroe. Meunyoe hana takheun soe nyan, nyoe dianggap hana meusoe. Jadi nyoe keuh nyang kadang-kadang lôn sigoe han lôn kheun, untuk sering lôn kheun, seumoga beusabe tiep uroe beutrang. Kon kheun su nyang peureulée, malah tabi peungadilan nyang lôn sampaikan sabe. Nyang peureuté si Malik ngon Muzakir Manaf nyan payah tabi peungadilan. Payah bi peungadilan nyang dua droe nyan, baru aman. Meunyoe hana tabi peungadilan, nyang keu lagée nyan, takheun mantong hanjeuet. Awaknyan seunang that bah hana takheun lé. Berarti ka mangat iéh, ka aman, hana soe lé ganggu awaknyan. Malah awaknyan merajalela. Deungon takheun, mungkin teugerak mandum bansa Aceh untuk dipahami soe nyang salah, berarti wajéb bi peungadilan dalam peujuangan. Karena toh ureuëng nyan ureuëng cok keubijakan. Ureuëng cok keubijakan dalam ideologi Aceh Merdeka. Ureuëng nyan nyang menentukan Aceh nyoe kiban. Karena awaknyan cok keubijakan. Dijak peububarkan teuntra, awaknyan cok keubijakan. Deungon ka dipeububarkan teuntra, berarti bansa Aceh hana lé maruah, hana lé keukuatan. Jak koh beudé-beudé. Jadi awaknyan cok keubijakan. Berarti ka cok keubijakan nyang salah nyan wajéb ditanggung jaweueb. Dibubarkan teuntra wajéb tanggung jaweueb. Dikoh beudé teuntra wajéb tanggung jaweueb. Nyan nyang tamong soe nyang koh-koh nyan. Nyang koh-koh nyan nyang cok keubijakan, nyang mubat dikoh. Ureuëng koh barangkasoe, tapi nyang cok keubijakan sampai dikoh nyan. Na kheueh si Malik mafia Singapura, Muzakir Manaf Panglima Tibang. Nyan nyang wajéb talakée tanggung jaweueb. Maka uroe nyoe ijak lam wali nanggroe dua-dua awaknyan. Ka ipeuleumah, geupeudali lé Allah. Jadi hana lé teupisah awaknyan. Sidroe keupala bandit, nyang sidroe waki bandit. Jadi nyoe ban ka geupeuleumah dali lé Allah. Seubeutôi jih bansa Aceh nyoe harus sadar, harus mengerti, harus cerdas. Jadi uroe nyoe pakon awaknyan dua iduek inan bak wali nanggroe nyan. Karena sinan le that anggaran nyang dijok di Indonesia. Sithon 40 miliar leubeh meunyoe lôn hana salah. Gohlom ditamong dari investasi-investasi jak setor keu awaknyan. Nyan lam rumoh wali nanggroe nyan, nyan péng mandum disetor inan. Baik ureuëng partai lakée dukung jeuet tamong inan di Aceh, ka ijok lom keu awaknyan. Na calon presiden lom ukeue, ijak lom, ijok lom bak wali nanggroe inan. Jadi awaknyan sinan dimeukot-kot péng keudroe. Jadi teuntra-teuntra seungsara. Teuntra-teuntra ék peubangai. Nyoe keuh dasar geutanyoe tahôi revolusi. Meunyoe hana tapeugah meunan, seubahagian hana geuteupeue, hana geuteupeue peusoalan. Deungon ka tapeugah mantong, mantong, mantong hana ipupo darah. Apalagi hana tapeugah. Jadi nyoe keuh dasar teungku-teungku meutuah, lôn lakée meu'ah bak droen mandum. Mari geutanyoe uroe nyoe teutap tafokus pada revolusi. Ureuëng-ureuëng droeneuh nyang siap di garis depan, peugöt bak Dewan Revolusi. Sigohlom tapeugöt revolusi, tapeugöt Dewan Revolusi, tapeugöt Kongres Revolusi. Seumoga geutanyoe, u mandum wilayah beuna 17 boh wilayah, tapeusaboh droe dilée sibagai pelopor-pelopor revolusi. Jadi uroe nyoe lôn na lôn jok sabe lumbôi handphone lôn, nyang ka neutelepon ka lôn tuléh, nyan lheueh lôn tuléh nyan beusiap neujak. Reuncana tu buleuen 7 ilée tapeugöt Dewan Revolusi atau Kongres Revolusi. Baru buleuen 8, tanggai 15 nyan tapeugöt revolusi. Tajak keunoe u Banda Aceh mandum, tagom droe u Banda Aceh, lheueh nyan talakée tanggong jaweueb dua boh, dua boh hai nyang peureulée tatanggung jaweueb. Phon peunanggung-jawaban teuhadap dijak meunyeurah Aceh oleh seperti si Malik. Nyan jak meunyeurah, jak koh beudé, nyan saboh paket nyang harôh talakée tanggong jaweueb. Lheueh nyan jak peutalo prang, nyan saboh paket cit. Nyan saboh paket nyang harôh ditanggung jaweueb oleh awaknyan. Nyan mandum internal nyang talakée. Lakée tanggong jaweueb hana payah lakée tanggong bak Jakarta. Awaknyan hana urusan ngon nyang cok keubijakan na keuh si Malik dan rakan-rakan. Nyan lakée tanggong jaweueb, ho beudé rakyat. Pakon kabubarkan teuntra, inoe teuntra ka lagée mie keueung. Ha? Dan kemudian pakon kajak peunyerah GAM, pakon kajak peukat talo prang, teungoh prang dahsyat ka peuralo awak kah. Deungon ka lheueh talo, kacok hasil talo prang, kapeukaya awak kah. Nyan lakée tanggung jaweueb bak tanggai 18 Agustus nyan. Bak tanggai 15 Agustus. Nyang keudua peue? Geutanyoe wajéb menyatakan sikap sebagai bangsa nyang hana tatem talo. Geutanyoe bangsa nyang hana tatem dimeunyerah. Geutanyoe bangsa nyang hana tateurimong dipeumenyerah. Berarti geutanyoe bangsa nyang jeuet tanyatakan sikap sebagai self determination, punya hak untuk menentukan sikap merdeka atau hana. Nyan sinan. Dua boh sagai. Hana le-le neuingat. Nyang saboh lakée tanggung jaweueb bak internal, nyang saboh talakée peunegasan bak dunia internasional bahwa bangsa Aceh hanjeuet peungeuet. Dua boh sagai, nyan ingat, hana susah. Ha, jadi nyang saboh talakée tanggung jaweueb bak peuté mafia, nyang saboh tatentukan sikap bahwa bangsa Aceh hana talo prang. Karena nyang jipeutalo nyan adalah hana mewakili pada teuntra-teuntra laén. Oh, ka ikoh beudé kah, ka ibi kah koh beudé bak jaroe, nyan ka ipeungeuet kheun. Ipeungeuet teuntra. Jadi, meuipeungeuet nyoe keuh bukti nyoe tabeudôh bahwa geutanyoe han tatem tateurimong talo prang. Ha, jadi nyang keudua boh hai syedara lôn, maka lé nyan partai tulak bék na piléh-piléh. Baik nyang khusus PA, nyan sumber masalah bak PA nyan. Hai partai laén saban, si nyang khusus ilée bék peugah PA nyan partai perjuangan, partai darah syuhada, partai lahé dari rahim perjuangan. Kon, nyan partai nyang khianati perjuangan. Nyan deungon lahé partai nyan dimeunari-nari ateueh darah syuhada. Kon karena lahé berdasarkan darah syuhada, tapi dimeunari-nari ateueh darah syuhada. Nyang keu PA pun. Maka lahé partai laén, NA hana teupeue-teupeue dum, PDA hana teupeue-teupeue dum. Lé nyan meutamah partai ulama, peugah droe partai teungku. Jadi nyan sebab jih karena dikalon. Bak partai PA nyan keuh dimeuseunang-seunang, dimeucuca-cuca, dimeueuforia. Jadi, dipeugöt tanda tangan jeuet keu caleg ka péng. Dipeugöt tanda tangan calon bupati ka péng. Lheueh nyan dipeugöt tanda tangan hana teupeue-teupeue, péng mandum inan. Nyang péng soe? Muzakir Manaf. Na si Abu Radak padub droe sagai peutinggi-peutinggi nyan. Nyan dimeuraja. Jadi geutanyoe bék lé ék dipeubangai. Maka uroe nyoe partai nyan segel, partai nyan hana lé dukung-dukung, khusus PA. Karena nyoe meurok masukan lagée peue nyang ka neupeugah-peugah uroe kon beuneutujukan bak PA lé. Beukonyol awaknyan lé sigoe baru balik perjuangan. Nyang laén pun saban, tapi tafokus lé bak PA. Meunyoe ka beurani ureuëng hana lé di top PA, nyan berarti ka beurani bansa Aceh. Nyoe uroe nyoe meunyoe nyan hana teujeuet lom, tapi nyan mantong teumakot bansa Aceh. Tapi lôn yakin ka beurani. Contoh jih peue, watée dipeugöt pendaftaran untuk caleg-caleg, hana lé awak kumpôi. Awak-awak nyan tok padub droe sagai. Dipeuleumah moto mewah-mewah, padub boh peuduek bendera, peuet-peuet bendera nyan. Nyan na, sedangkan rakyat hana lé. Nyan arti jih, uroe nyoe bansa Aceh ka sadar. Tinggai neupeukuat laju deungon siki. Nyan basa ureuëng-ureuëng nyang telepon lôn. Jadi nyoe mandum ateueh masukan. Peue nyang lôn peugah nyoe ata haba-haba ureuëng droe. Tapi lôn siarkan secara terbuka. Jadi lagée nyan teungku-teungku tuha Robert Muhammad Zain, lagée nyan Sin Sen, Bahdurul Tamami, kru seumangat keu droe mandum, pahai lôn kureueng sehat teungku. Walaupun kureueng sehat, asai teuingat lôn bék sampai lôn piôh, karena nyoe göt that efektif untuk takampanye revolusi lewat FB. Di awaknyan dikampanye laju ngon pakai péng, pakai moto, pakai jak dikeunoe untuk partai, itu takampanye lewat siaran-siaran lagée nyan. Ureuëng droe meunan cit, neucok peran-peran lagée nyoe. Lôn tanggong jaweueb keutika na peue-peue meuurusan ngon polis, ngon barangkasoe, keutika neubicarakan masalah lagée nyang lôn sampaikan, lôn siap lôn tanggong jaweueb. Asai bék na deungon cara-cara keukerasan. Asai bék na deungon cara-cara geutanyoe, peue kheun anarkis. Nyan nyang bék. Maka neuikutin video lôn, neucok peran ureuëng droe, neusampaikan lagée nyang lôn sampaikan, neupeuluah laju mandum wilayah. Jadi teuntra-teuntra nyang lôn surukan sabe-sabe, nyoe lagée droeneuh nyoe ureuëng gagah-gagah neudong di garéh depan bak-bak keudée neukampanye laju. Hai, nyan bék jak piléh-piléh lé partai. Neukheun laju beujeulaih-jeulaih. Segel keudeh. Meunyoe biet ka hana cara, cok péng piléh hana. Bék jak ikot-ikot. Asai tawarkan péng, cok laju. Angguk-angguk juk bék. Ha, nyoe nyang harôh neusambong kampanye tanyoe nyoe. Di awaknyan kampanye piléh, di kampanye bék piléh. Nyan mantong, nyan mantong tameu'en nyoe. Jadi bék na kekerasan. Bak warong kupi neupeugah aju, nyoe lôn adalah bansa Aceh nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng-ureuëng droe nyang duek bak warong kupi. Uroe nyoe partai politik hana lé piléh, ka seb 18 thon. Ka seb 18 thon. Jadi meunyoe cok, meunyoe jok péng cok, ibayeue kupi bah ibayeue. Nyang piléh bék lé, nyang jak-jak jak puplueng-puplueng bendera partai bék lé. Nyan adalah nyang cara ampuh untuk tarevolusi tanpa mengeluarkan biaya. Jroh adat Aceh. Betul, insya Allah revolusi jalan keluar dari sumber masalah. Luar biasa Teungku Ardat Aceh dan Badrul Tamami, jroh. Jadi nyang keu lagée nyan Teungku meutuah, padahai lôn kureueng sehat Teungku. Kureueng sehat, tapi nyoe mandum lôn dampingi ureuëng droe, lôn peungon ureuëng droe. Bék na nyang teumakot lé. Jadi apabila ureuëng-ureuëng droe neupeugah haba teuntang kampanye revolusi, meunyoe na peue-peue, lôn nyang peurintah keu ureuëng droe, meulapék ngon lôn. Neupeugah meunan yue, lôn nyang yue. Apabila na peue-peue nyoe neujeuet video sebagai bukti, neucok video nyoe peurintah, peurintah Teungku Syeki. Bahwa uroe nyoe kamoe peureulée meulakée tanggung jaweueb secara internal bak si Malik mafia Singapura. Beudé kamoe ho ka iba. Beudé rakyat ho ka iba. Teuntra pakon dibubarkan. Lheueh nyan pakon jak peumeunyeurah prang. Pakon jak peutalo prang. Nyan bahasa nyan hana masalah. Lôn tanggung jaweueb. Karena nyan secara internal. Nyan saboh. Nyang keudua, kamoe meulakée, kamoe nyatakan sikap. Kamoe hana meutem Aceh lagée-lagée nyoe. Harus na solusi jih, yaitu kamoe jeuet menyatakan sikap determination, menyatakan sikap mereka ateueh tanoh Iroh dengan cara kamoe hana melakukan dengan cara-cara kekerasan. Kamoe hana melakukan dengan cara prang. Kamoe hana melakukan dengan cara bersenjata. Nyoe apabila kalimat-kalimat nyan neuteubiet jak jeurat huköm lé ureuëng droe, neulapék ngon lôn. Nyoe neulapék bak lôn. Karena geutanyoe uroe nyoe dilindungi oleh undang-undang, dilindungi oleh hukum, dilindungi oleh mandum aturan hukum nyang na di dunia nyoe, ketika geutanyoe hana talakukan dengan cara-cara kekerasan. Pakon hana tem? Pakon galak that peugah muprang ngon beudé sikrek? Ha, lé nyan taplueng lam glé. Ban taplueng lam glé, ka habéh aneuk beudé, yue mita aneuk beudé. Ban hana aneuk beudé, ka ancam ureuëng nyang hantem. Lé nyan lak yue kirém bu, yue kirém ka lagée hanong peue lé, yue kirém rukok. Ban hana kirém rukok, ka taancam ureuëng gampông. Jadi nyoe nyang hana mungkin neulakukan syedara lôn. Kon hana setuju, karena hana seb keukuatan lom, bék na lakukan lagée-lagée nyan. Payah na éh lam lauteun. Hanjeuet teubiet-teubiet lé lam jalan raya. Peue teupeugah mereka nyan model ortodok, model jameun. Oh, tapi neubeulaku cit, lôn hana pat larangan. Nyan hak ureuëng droe. Asai bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn. Karena lôn gohlom troh ék lôn seumike untuk sikrek beudé jak peuleumah-peuleumah, lé nyan plueng lam glé. Nyan hana cocok. Lé nyan ancam ureuëng bak TikTok, nyan lôn hana cocok. Nyan hana cocok saja lôn. Oh, neupeulaku cit, silakan. Hana soe larang. Apabila na teujadi peue-peue nyang meunyangkot deungon risiko, nyan tanggung jaweueb keudroe. Contoh, lagée almarhum Abu Radak. Ka lheueh tapeugah nyan bék peuleumah-peuleumah beudé, nyoe gohlom na keukuatan, tapi geupeulaku cit. Akhé jih keunong nyan. Meunan cit, Ayah Di, nyan sajan lôn cit beurokon. Lôn bi naseuhat. Bék peuleumah-peuleumah beudé sikrek dua krek. Habéh teuh idrop. Idrop hana beuguna. Kon lagée jameun, asai ka lam peunjara ka hebat, ka jeuet keu peujuang. Kon meunan cara beujuang jameun modern. Geutanyoe bék idrop, beujuang beujeuet kiban cara. Geutanyoe bék timbak, beujuang beujeuet kiban cara. Nyan kiban cara tagunakan uroe nyoe. Nyoe tagunakan deungon cara-cara hana meulanggar huköm, hanjeuet idrop. Ha, jadi nyoe nyang ka lôn sampaikan. Jadi, bék cit neulakukan cara-cara ortodok, cara sempit. Bacut-bacut mandum tamita musoh. Ha, mandum bék tapeugah suku gob, suku droe teuh tinggai nyang berbeda rumoh nyoe ka tapeugah musoh. Meuseu hana tinggai Aceh. Ureuëng tinggai nan i rantô, ka tapeugah musoh yue. Nyan awak lieh nyoe, awak lieh jih. Ngon soe cit tabeujuang lom. Lé nyan ureuëng lam nanggroe. Ureuëng nanggroe, ulama, teungku, ka musoh droe cit mandum. Ngon soe keuneuk beujuang? Dua teuh lhée, hana mungkin, hana mampu. Mandum peureulée keukuatan. Maka lôn peugah revolusi nyoe hana tapeubeda suku bansa. Meuseu jih nyan di Aceh na Batak, na Jawa, na Padang, hana rupa-rupa, na Ambon dui nan. Masyarakat Aceh ka meusipreuk ya di dalam nyan. Bergaul dengan, apa kheun, ka berbaur dengan ureuëng Aceh. Hana taturi lé toh Aceh toh Jawa. Apabila revolusi nyoe dijak mandum ureuëng nyan, hana tamita musoh, dipeuramé, berarti geutanyoe ka saboh keukuatan nyang diteupeue oleh ureuëng internasional, berarti Aceh bangkit. Hana jak tanyong padub droe Jawa inan, padub droe Batak inan, padub droe Padang inan. Hana jak tanyong. Nyang penting keukuatan rakyat nyoe ka tapeuleumah. Jadi meunyoe geutanyoe peureulée keukuatan, bék tamita musoh, bék tateumeunak gob. Ha, bék tapeugah ngon gob sama keudroe teumeunak. Nyoe nyang teujadi. Pakon? Karena ipakée pola-pola ortodok. Pakon jeuet lagée? Karena na ureuëng-ureuëng nyang mantong cara seumike sempit. Jadi bacut-bacut musoh droe Jawa, bacut-bacut musoh droe nyan model-model awai. Nyoe keuh nyang membuat geutanyoe hana merdeka, karena geutanyoe sabe tamita musoh gob. Nyoe lôn tinggai Jakarta. Ya peue peugah nyang peujuang-peujuang nyoe peujuang cit. Nyang tinggai Jakarta. Nyan bahasa. Nyang lieh punggong Jawa. Nyan bahasa. Inoe beurangkapat jeuet tatinggai, nyang penting tapeugah teuntang peujuangan. Keupeue teuma tatinggai lam nanggroe, sapeue bahasa hana tapeugah. Ha? Teumakot teungoh habéh raya. Ilôn kupeugah jeulaih-jeulaih ju. Pakon hana masalah. Jadi nyoe kheun nyang bék lé cara sempit. Pakon ipeugah meunan? Memang diadu domba. Nyan peuti pengkhianat-pengkhianat diba bahasa nyan. Aci tayong syaki pat jih watée tayong muprang. Ha, nyan bahasa jih. Padahai awak nyang muprang nyang meunyeurah. Keupeue makna nyang muprang? Kan hana peureulée tapeugah watée masa prang jih na nyang meusapat, na nyang hana meusapat. Na nyang dukung bi bantuan nyoe, bi bantuan jih, na nyang jak mita aneuk beudé, na jak mita ma beudé, na nyang kumpui péng, nyan mandum untuk peujuangan. Teuntée hana meusapat ureuëng nyan. Itanyong pat droe watée ka muprang. Mata jaweueb watée ka aji awak kah ka muprang thon 2000. Cuma ka meunyeurah, ka koh-koh beudé. Nyan meunan tujuan prang. Ha, jadi nyoe keuh nyang dipeugét keukacauan uroe nyoe. Maka uroe nyoe tinggalkan bentuk perpecahan. Tinggalkan bentuk cara seumike sempit. Jih tanyoe mandum aneuk bangsa luwa dan dalam kiban cara tapeukuat keukuatan revolusi. Keutika revolusi nyoe ka kuat, mandum keukuatan akan na keumbali. Meunyoe nyoe hana, mandum akan hana. Nyoe lagée nyoe, 18 thon ka. Preh keu preh, preh keu preh. Hana mupeue preh. Ha? Lagée ureuëng preh boh hara nyoe. Ha? Akal meunoe, akal meudeh. Buet tan sapeue. Nyang na bak TikTok, dimupaki, dimubura-bura, diteumeunak, buka li buku wali. Bacut salah cara beukah, kali ka habéh diseup beuna. Peue cit jak peujuangan. Buku wali hana lom ka teupeue nyoe, hana ka teupeue lom jih. Ha, awak nyang ka baca buku wali pun uroe ka jeuet keu pengkhianat. Si Malik Mahmud nyan ureuëng nyang sajan wali. Ha, ka jeuet keu pengkhianat. Doktor Jenny nyan keuluwarga wali, ka jeuet keu pengkhianat. Si Muzakir Manaf ipeugah panglima, walaupun hana geuangkat lé wali. Dan diangkat oleh Malik Mahmud. Ka jeuet keu pengkhianat. Peuti Abu Radak mandum ka jeuet keu pengkhianat. Ha? Jadi peue nyang tapeumasalah hai-hai lagée nyan? Di nyoe nyang sangat penting kiban cara peujuangan nyoe beujeuet tajalankan keumbali. Kiban cara. Nyoe nyang harus tasampaikan. Nyoe keuh cara revolusi. Mandum keukuatan rakyat beudôh uroe nyoe, meusaboh droe, luwa dan dalam. Pagot Dewan Revolusi. Lé nyan partai nyoe beupungo keudroe, kursi hana lé dah keuneuk biyeu. Nyan tapeukosong kursi kali nyoe. Ban ka pungo, ban ka hana lé kursi, nyan deungon seundiri ka item sapat lom. Karena ka stres jih. Péng ka habéh. Ya kan? Kursi hana meuteumé. Ka ipuplueng di kaméng kursi. Ha, jadi nyoe nyang taciptakan uroe nyoe kiban cara awaknyan beupungo. Lagée dipeupungo deh, lagée dipeusakét deh, tio tapeusakét awaknyan uroe nyoe. Baru akan meusaboh. Watée ka sakét sama saban meusaboh lom. Jadi meunyoe tapeuseunang awaknyan, apalagi tapiléh lom awaknyan, minta keureuja awaknyan, ka le gaji awaknyan, ka gaya lom, ka ék moto ma, nyan ka hai tem saja deh. Ha, ya, awaknyan ka imeugot sama-sama ureuëng nyang gagah-gagah lah, nyang le moto, nyang le péng. Jadi meunyoe jak tu ka teumanggung ibayeue kupi. Jadi nyan tingkat uroe nyoe bansa Aceh beuhana toh. Bék sampai geutanyoe jeuet keu bansa nyang hina. Jak harap-harap kupi. Lheueh peuék awaknyan jeuet keu DPRA, DPRK, lheueh tak meuharap-harap kupi. Dihina dia. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan di uroe Tuhan syedara lôn. Nyoe lôn kana kureueng sehat. Ha, jadi ha, mungkin 30 minit mantong tapeugah haba. Ha, singoh tasambong di lom. Lôn kureueng sehat. Tapi nyang sangat penting, mari geutanyoe uroe nyoe tameusaboh droe teuh lewat revolusi. Nyang phon teuh tapeugot kampanye revolusi. Bak warong kupi neuduek peugot kampanye revolusi. Ho na neujak peugot kampanye revolusi. Nyoe kana ngon tu. Bék barokon sidroe hana teupeue peugah haba. Nyoe kana Teungku Syeki, kana rakan-rakan, jak tameusapat, jak tameurapat, rak maté, maté beusaban yue. Rak na masalah, masalah beusaban yue. Hana lé sidroe-droe tu. Pakon hana tem? Ha? Jadi nyoe keuh nyang peureulée neukampanye syedara lôn, neucok nombor telepon lôn, neutelepon, neupeugah watée neutelepon lôn siap. Lôn wilayah nyoe, bék lé nyang peugah haba lé tieb-tieb, ka jeuet Teungku, kamoe nyoe. Ha, nanti lôn hubungi lom. Ha, bék meunan, meunyoe ka neutelepon lôn, berarti ka siap jeuet keu Dewan Revolusi. Atau neu-WA nan droeneuh, wilayah toh, berarti ka siap. Hana panyang-panyang that peugah haba. Tinggai tapeugot bak buleuen 7. Nyoe sinoe sengaja lôn peugöt siaran langsung, beujeuet neudeungoe, beujeuet neupahami, jeuet neusampaikan bak ureueng laén. Nyan tujuan syedara lôn. Jadi lagèe nyan mantong, nyoe paih sideungoe jeuem, lôn kureueng sehat. Jadi han jeuet lôn peugah haba treb that sang, na mual, kana flu kan. Jadi hana jih lôn lakèe meu'ah Teungku meutuah, lôn jamak keu ureueng droe nyak Syahdin Badik, Munizar Al-Fata, HP Cina, Ardat Aceh, lôn lakèe meu'ah kana lôn kureueng sehat, tapi kana lôn teuingat keu ureueng droe bèk sampai hana dianggap ka ho lôn ka, sampai troh keunan payah lôn pike. Padahai YouTube nyan ka jeuet neupeuluah. Rak lôn hana lôn buka sabe-sabe, jeuet neupeuluah nyan. Tapi lôn teutap lôn dampingi ureueng droe tiep malam, seumoga beutamah seumangat, beugadôh urat teumakot nyan, beutamong urat beurani nyan. Nyoe tujuan lôn. Padahai lôn jeuet lôn piôh ka. Tinggai lôn kirém-kirém video, lôn share-share video nyang ka lheueh 230 boh-boh. 230 boh nyan lôn peugah haba teuntang Aceh mandum. Hana lôn peugah haba teuntang laén. Dan mandum lôn peugah haba. Hana peugah haba lé gob. Lôn peugah haba. Jadi, lagèe nyan mandum, lôn lakèe izin 30 menit sagai lôn peugah haba, biasa sijeuem. Jadi nyoe untuk lôn tampil mantong bahwa lôn mantong serius fokus untuk tabahas teuntang revolusi. Dan nyoe sengaja lôn yue data ureueng-ureueng nyang siap berevolusi. Nyoe solusi, hana cara laén. Bèk meu'en kekerasan, bèk meu'en bersenjata. Abéh neuh, sia-sia, rayeuk mudarat daripada manfaat. Jadi nyoe keuh solusi untuk Aceh. Jeuet han jeuet lewat kekuatan dunia, yang dipeumerdeka Aceh lewat, dipeumerdeka saboh-saboh nanggroe lewat revolusi. Dunia ipeuhanco nanggroe lewat revolusi. Hana lewat senjata. Senjata nyan pertahanan keuh. Watèe kana pengakuan-pengakuan. Jadi lôn jamak kru seumangat, lôn han jeuet lôn tamah lé, lôn kureueng sehat. Mari geutanyoe tabaca Al-Fatihah sigoe sapo, sigoe troh sapo, taniet keupada Al-Syahid, para panglima-panglima prang nyang ka leubeh awai, leubeh awai-awai that lom, dan sampai keu Teungku Abdullah Syafi'i dan rakan-rakan, teuntara-teuntara nyang hana teukeunal, 30 ribèe leubeh geutinggai donya nyoe deumi bak geupeutheun nanggroe, teunyata hana merdeka cit disebabkan dikhianati. Yo, bèk lé teurulang, bèk lé teurulang pengkhianatan-pengkhianatan nyang menyakitkan. Maka cara bèk meuulang lé, cok peungadilan keu awaknyan. Nyan insya Allah calon-calon pengkhianat likot hai jeuet lé. Karena kana peungadilan. Nyoe nyang na ureueng nyang kha tunyok jaroe, cok yue peungadilan. Nyan meunan cara. Bèk nak mita peungadilan keu lôn nyang gohlom pasti. Nyan meunyoe droe pakon meunyoe jeuet, nyan bèk nak pike meunyoe jeuet. Meunyoe jeuet neucok cit. Tapi nyang ka jeuet ilèe. Ha, nyan, bèk neucuriga keu lôn, neutudoh keu lôn, macam neukheun keu lôn. Sementara ureueng nyang ka nyata-nyata dalam partai, lheueh nyan igoe ipeugöt lembaga-lembaga du, terang-terangan du, macam, aduh, hana droe peugah. Nyan hana peue lé. Ka neumeungon malah ngon ureueng-ureueng nyan. Nyan rot that lucu, nyoe rot that lucu. Nyoe keuh dasar lôn beudôh. Lucu that ureueng Aceh. Geutanyoe nyang maté-maté, nyan terutama ureueng-ureueng seumpét nyang teungoh teuingat ureueng luwa nanggroe. Nyan nyang dikeumbangkan lam nanggroe, nyan bèk neudeungoe. Kon geutanyoe nyan, ureueng gob nyan, ata yue gob nyan. Nyan bahasa. Nyan habéh cara tameusumpah, nyan bahasa. Ijih peugah haba sapeue tan. Nyan ijih luwa nanggroe, ijeuet han, sapeue han. Nyoe nyang teujadi. Nyoe keuh nyang teujadi, sakét that-that syedara lôn. Huh? Nyang ka jeulaih-jeulaih ureueng peureté Muzakir Manaf, Malik Mahmud dan rakan-rakan nyan, ka nyata-nyata han jeuet keucam sapeue-sapeue. Han jeuet seubut nan ureueng sikrek han jeuet. Huh? Han jeuet. Keu tanyoe, ikheun laju. Nyang jeuet kon ka ureueng tanyoe nyan. Nyan ureueng yup yu nyan. Nyan bahasa. Nyan kita ka tau maté-maté dah bubuet. Jadi nyoe bèk teupeungaruh ureueng-ureueng droeneuh nyang kan pakai akai nyang cerdas, nyang hana sempit dan pakai akai. Akai ka nyoe pasal bèk neudeungoe nyan. Itu maté-maté dah bubuet. Soe nyang na peubeugoh, peubeudoh. Pat rugoe lôn peugah teuntang peujuangan. Pat nyang na rugoe. Ha? Pat. Ha? Hana mungkin gob jak ayu lagèe nyoe. Juak meusaboh ureueng jak ayu gob, hana mungkin. Nyoe hana mungkin, syedara-syedara lôn. Agak Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Göt lagée nyan Teungku, lhée boh sagai harôh ingat. Partai bék piléh-piléh. Cok péng, piléh hana, bah beupungo. Nyang saboh teuk talakée peutanggongjawab bak internal. Pakon dikoh beudé, pakon dibubarkan teuntra, pakon dipeutalo prang. Nyan lakée tanggongjawab bak si Malik dan rakan-rakan, Muzakir Manaf dan rakan, nyan panglima teubang. Nyang keulhée geutanyoe tentukan sikap. Lhée boh sagai, lhée boh. Tentukan sikap bahwa bansa Aceh hanjeuet lagée-lagée nyoe. Nyan solusi jih meusaboh droe lewat revolusi. Laén hana cara Teungku. Nyoe kampanyekan, di awak nyang kampanye partai, toh kampanye tulak partai. Di awak nyang kampanye piléh, toh kampanye bék piléh. Nyan mantong bak warong kupi, nyan mantong peugah. Bak jak bak gampông-gampông, nyan mantong peugah. Hana peugah laén. Khusus jih partai PA. Semoga awaknyan beusadar jih bahwa gara-gara awaknyan keuh hanco peujuangan. Ha, dan mandum, lôn peugah al-khusus, bék enteuk teumakot keu nyan, malah tapeuteugas. Nyan khusus jih, nyang peugah-peugah panglima teuga that muprang, beurokon tamong lam partai, nyan seumaken hana bri dukungan laju. Ha, ikeue-ikeue nyan keuh laju. Nyan seumaken. Dan nyang laén-laén, bék enteuk salah tanggapan, mandum, mandum. Al-khusus PA. Ha, peureubah awaknyan lé sigoe. Ban ka reubah baru ka sadar. Karena sinan sabe pulo-pulo peujuangan. Nyan partai pulo-pulo peujuangan. Partai nyang peuhanco peujuangan nyang keu nyan. Ha, peuék bendera Aceh nyan, peukheun partai Aceh, deungon bendera bintang bulan untuk pulo-pulo tok. Padahai ka nyan ka hana lé. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.